Amasa in sopi u le naote ho jouse nabonchauvin kangailutnau salam kahin peuvin ahi. Tunia hin Sunday special a dingin Euphrates vadung chungchang thu ina sei diu ahi. Bible a kiha minphah mama jeng Euphrates vadung akan chungchang thu hi muntin gamtin a akisei in, tulaitah a hot topic mama khat chu ahi. Ahile hiche thilsoh hi Bible a kimu Revelation a kisei thu ho hi aguilhunna ding ahi khat jeng dem ti hi hiche video a hin vet diu ahi. Isei ma bang uvin Bible thu ahi tengle jilna ima akinei lou jeh in isei khel jong ana um thei intin, hijongle ikihetthem diuva ikitem masat u ahi. Hichea kimu hi 2020 a Euphrates vadung ahin, hichea kimu hi tutua Euphrates vadung dinmun ahi. Tutua dinga jong Euphrates vadung chungchang thu hi vannoi pumpi Christian ho dinga jong aha khol pen u le milham ho jeng in jong YouTube ho dunga jong aha hol pen u chu ahi. Hiche chungchon a hin Euphrates vadung akanna ahin songko kidang tah jong ana mudoh kit uvin ahi. Kum 2000 masang peh a kona chun Bible in hiche 1700 miles a sao le 1.7 miles a len Euphrates vadung thilsoh ding hi ana sei masat ahitan, hiche vadung tui akan ding hi ana sei masat sa ahitai. Chukeu hilouvin, hiche vadung hi akan tengle kichat umtah thil hung lhung ding ahi tin jong ana sei in ahi. Revelation bung 16, chang 12 na chu gasei u hite. Chuin vantil agupna chun Euphrates luipi a asumlheng ahung lhan ahile, hichun nisolama kon hung ding leng ho dinga lampi gotsa aum theina dingin chuche luipi dungtui chu akang tan ahi, tin akisun in ahi. Chuti ahile Bible a kisun toh hichea thil kimu thilsoh hi kibang tina ahi. Hichun akokit khat chu ahile, nisolam lengte akigo pan tauve ti jong hi eimusah un ahi. Ihetthem jep lou maithei u ahi. Bible in asei chu ahile, hiche Euphrates vadung hi akan tengle nisolam lengten alampiu ahin jot pan diu atin ahi. Hiche nisolam lengte kiti ho hi koi koi gam ho hiuvam ti hi ana seipou hitin, ajeh chu seikhel kha leu hen mihil dihlou ihi kha diu ahi. Hijongle amaho gam chu, amaho gam ho chu hiuvinte tia ginchat thu a ina seijoh diu ahi. Revelation bung 9 chang 16 apat 18 kikah chu gave leu hen. Chule sakol chung chong galmi ho chu amijat 120,000 ahiuve. Amijat chu kajan ahi. Chule kathilmu a chun sakol chengse le achunga chong ho chu hiti hin kamui. A-ompho chu kamsan sung abangin a-engdum in, chule katjeng katjeng ahi. Chule sakol ho chu alu keipi lu toh abangin ahi. Amaho kamsunga kon chun mei, meikhu chule kat ahung sohdoh jin ahi. Chute ho kamsunga sohdoh mei, meikhu chule kat chungcheng suhgam chun mihem hop thuma hop khat akithat gam tan ahi. Hia kona imu theiu chu ahile, leiset a hi gal um kit ding ahi ti hi hetthei ahi. Thudang ho isei masang un hiche Euphrates vadung hi ipi tia hiti manlu a hiti poimo ham ti hi ina vet masat diu ahi. Euphrates vadung hi Genesis a kimu Eden hon a dinga agamgi khat ahi. Euphrates vadung hi Bible a ana kiha minphah mama jeng khat chu ahin, Pathen in Abraham le ason achilhahte gamtep gam ana peh a jong hiche Euphrates vadung hi agamgi diuva ana peh kit ahi. Euphrates vadung koma hi Nimrod in Babylon khopi houdan ho ahin semdoh kit ahin, Euphrates vadung koma hi Babel insong jong ana kisa kit ahi. Imelchih diu khat chu ahile, hiche Euphrates vadung hi Bible a kisei phatbeh thupi tahtah ho sona mun ahilouleh ana umna mun khat ahi. Bible a kisei chu ahile, hiche vadung hi ahung kan tengle sepai 200 million hi solama kon hung kitol diu ahi atin ahi. Hiche thu hi hoitah a ngaito leu hen, ngailut John in hiche thu hi Pathen a kon themgao thilmu a amu a, hetsahna achan a, lekhabu a ana jihdoh phat laiya chun mihem 200 million ana um jou naipon ahi. Hiche themgao thilmu kisun hi tijat umtah ahin, chukeu hilou a, hiche Euphrates vadung noiya vantil li kihen ho chu lhadoh a aum diu thu jong ana seiyin ahi. Revelation bung 9 chang 13 apat 15 chu gasim u hite. Chuin vantil gupna chun amut le Pathen anga um sana maicham kiho a kon chun aw kajan ahi. Khat chun sumkon choiya vantil gupna pa jah a chun, Euphrates luipi a vantil li kihen ho chu lhan, ati. Hichun mihem hop thuma hop khat that dinga anidan, anikho, alha, akum phasa dima kigotpeh vantil li ho chu akilhadoh tauvin ahi. Hichea hetthei khat chu ahile, hiche Euphrates luipi vadung noiya kihen vantil li ho hi khatvei te chu lhadoh a um diu ahi ti hi mu thei ahi. Tulai a kiha sei le kiha mu mama jeng Euphrates vadung akanna noiya vantil kihen ho husagin ahi tia kisei video clip khat jong chomcha achaina teng kahin vetsah diu ahi. Hiche vang hi atah mong mong ham ti ken jong kahechen pon ahi, ajeh chu mi tampin hiche hi semthu ahi ati kit uvin ahi. Ahinla adihtah khat ihet thei u chu ahile, hiche Euphrates vadung hin themgao lam thu tampi anei e ti hi ahi. Hiche vadung hi ahung kan teng le vantil li masanga vana Pathen toh ana chengkhomsa, athunun lou jeh uva thihkhauva kihen a kum asang asanga Euphrates vadung noiya kihen ho chu nikhat le kilhadoh teitei diu ahi ti hi ahi. Ahung kilhadoh nikho teng uva, achamtah uva thil ahin bol thei teng uleh mihemte a dinga phatna lam ahin mano lou beh ding ahi. Ajeh chu amaho hi ahung kilhadoh teng uleh solam lengte le asepai asang aja sim ho lamkaiya hung pang diu ahi. Bible a kimu dungjuiyin amaho hin vannoi leiset hop thum lah a hop khat bailam tah a asuhmang jeng theina diu thahat kipe ding ahi atin ahi. Chuti ahile Revelation a kimu leiset a thilsoh ding jouse hi tuhin soh ding hile leiset mihemte akeh khat hi mangthah jeng ding tina ahi. Chuti ahile mihem hinkho billion 4 tobang jan khat kah a kichai jeng ding tina ahi. Ahile hiche vantil li ho hi koi hiuva ahilouleh ipi tobang ahi diuvem ti hi mi tampi lungdonna khat hidingin katahsan in ahi. Hilchet tampi a mihon achom achomin sei jongleu, tunin keima tahsan dan neo khat kasei nom ahi. Hiche vantil li ho hi keima tahsan dol in Jude lekhabu a kimu ho, chuban a Second Peter bung 2 chang 4na a kimu Pathen vantil chonse ho, chule Genesis bung 6 chang 2na a kimu Pathen chapate kiti ho hi hidingin katahsan in ahi. Genesis bung 6 chang 2 chang 3 hi chu gave leu hen. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Ahivangin Pakaiyin kalhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei ponte. Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije ati. Hichea kisei Pathen chapate hi, hiche vantil li ho chu hitei diu ahi. Hijeh chun Pathen jong alunghangin, leiset mihem le gancha ho geiyin twisang len in ana sumangin, hiche vantil ho chu thihkhauvin ahenin, muthim lhangkhal lah a ahen tan ahi. Ajeh chu amahon atoh diu khel a, agamgi u khel a, na ana toh uva achonset jeh u ahi. Hiche Euphrates in avetsah chu ahile, gamgi ahi. Hiche muthim lhangkhal vantil ho kihenna chu hiche Euphrates vadung noi athim lah hi ahi e tia ana kihe ahi. Hijeh a chu hiche vadung hi ahung kan a ahile, vantil ho chu hin kilha ong intin mihemte chunga vai ahin hom diu ahi. Chuti ahile, tuhin Euphrates vadung jong akang tan. Vantil ho hi hung kilhadoh tei ding ahi ti hi eiho tahsan tan ahi. Chuti ahile phat hi anai mong mong tai ti hi hiche Euphrates vadunga kona hi mudoh thei khat chu ahi. Ahile abana hin Bible a kiha minphah mama Jordan vadung jong hi iga minphah kit diuvin kadei in ahi. Israel lengte thusima kimu Syria sepai jalamkaipa Naaman hinkho chu gave leu hen. Naaman hi imalam jousea lolhing tah ahin, gal le tol a jong galjona chang jing ahi. Ahinla ama dinga aboina pipen khat chu ahile, ama hi leprosy kiti natna, phah natna nei ahi. Hiche natna hi tule masanga jong koiman adeilou pen khat ahin, min akidah le aningset mama jeng, mipi lah jenga jong ana umsah jilou u ahi. Naaman hinkhoa kon neokhat ikihilna diuva ikideisah khat u chu ahile, Naaman banga hi miho a dinga thenglou a ium kom, Pathen a dinga thenglou a ium kom aum jin ahi. Pakai an jon kihop kom teng jongle, hitobang ho ne din katheng jou poi, kalhing jou poi iti kom jong umda lou ahi. Hitia chu Pathen koma itao a, Pakai ahilouleh Pathen, nadinga deium lou penpen, ponsei le lungtol tobang bep kahi, nacha ti dinga lomhoi kahipoi tia itaona jong tamji ahi. Hijongle itia jong eidalha ngailou, ithum itaona eingaipeh jinga, a-anga ichonsetna iphonchan a, einai jinga, akhut lhanga, aban thahat a, angaidamna puma eikaithou jing Pathen ithangvah joh ding ahi. Ahile Naaman kitipa chu veleu hen, thildang jouse a achamkim sel vangin ahinkho chu thil khat in asuboi jingin ahi. Ahile tunia hi eima le eima ikidoh diuva ikideisah u chu ahile, ihinkhoa Pathen toh ikah suboi jing chu ipi ham? Ihinkhoa tiphah natna banga eisuboi jing chu ipi ham? Mihem boina kibang lou ding ahi. Abang chu family problem himaithei. Abang chu nupa kah a boina himaithei. Abang chu dongmacha kah a boina himaithei. Ahilou jongle, abang chu loi le pai kah, ahilouleh insah inlhang kikah a himaithei. Abang chu teh le mou kah a jong boina himaithei. Boina ding jat simsen lou um ding ahi. Mi mitmu a dinga lolhing tah nabah a, asunga losapna lentah nei jong nahi maithei ahi. Chuteng chule lunglhana ding lampi tamtah hung umdoh ji ding ahi. Hiche tobang dinmun teng chule Naaman hinkhoa kon ikitilkhou diuva ikideisah u ahi. Ajeh chu Naaman chun adamna dinga kalbi ana lah ahi. Mi lham maimai jong hilou, sepai jalamkai khat in agalte thempu khat koma damna ngaiya agakalson a agathum ding kiti chu ama dinga neona tah khat ahi. Hiche jong chu a ina suhna tonga akoi numei chapang khat seiya kona gache hinalai ahi. Ahinla aman dam ding adei jeh in kineosah tah in Elisha thempupa kom ache jengin agathum tan ahi. Hiche ahin Naaman a dinga lunghan umtah ding khat chu ahile, Elisha thempupa hin a inkotcha jong ahonpeh lou a, asohpa koma thu athot a, Jordan vadunga sagi vei gakiphum dinga asol a, chutile dam ding ahi, ana tipeh ahi. Naaman jong chu mihem lungput chun alunghang lheh jeng tan. Keima gel a chu hungdoh intin, kanatna lai ho chu tham intin, eitaopeh ding ham kati ahi. Chutia vadunga kiphum a dam ding ahile, Damascus gamlanga jong Jordan vadung sanga thengjo tampi vadung um akhola em? Hiche Jordan vadung khelkhel a kiphum ngai aham tin alunghang tan ahi. Hiche Jordan vadung hi vadung thenglou, anet a nen jing vadung khat ahi. Ahinla themgaopa thupeh ahi jeh in lampi dang aneilou ahitan. Jordan vadung chu nen lheh henlang, kidah lheh jeng jongle akiphum tei angaitan ahi. Jordan vadunga akiphum ding ahin, ga ngaito leu hen, Naaman hin anah jong akisip pumpum a kiphum maithei ahi. Ajeh chu hiche laiya Jordan vadung chu anet ding dan chu kisilna hoi jong hilou ding dan ahi. Hijongle lungnem akipe in Pathen lhachapa thupeh dungjuiyin Jordan vadung achen khatvei akiphum tan ahi. Ahin atahsa neokhatcha jong akikhel chom pon ahi. Abanin nivei, thumvei, livei, ngavei, gupvei chan akiphum in jong atahsa imacha akikhel deh naipon ahi. Ahinlah sagiveina akiphum a twi lah a kon ahung pot chun atahsa aphah jouse athengset tan ahi. Bible a chun veleu hen, atiphah chu atheng maimai atipon, amavang avouso chu naosen pengthah ho vouso abange atin ahi. Eiho hinkho a jong veleu hen, ibonchau hin hiche leprosy kiti tiphah natna hi inei soh keiuvin ahi. Hiche chu ipi ham tile, eima hinkhoa um, itahsa a um chonsetna ahi. Hiche chonsetna hi ihinkho susetu ahin, hiche chonsetna hi meidil a eipuilut diu chu ahi. Hiche chonsetna hin thinan eipuilut jiuvin, hiche chonsetna hin khat le khat kah a kingailutna asudai in, hiche chonsetna hin i insung, i khosung, i vengsung le i gam, i namsung asuse jou kei in ahi. Hijeh a chu hiche chonsetna hi ikilamtinpi ngai ahi. Chonsetna chu seilou a jong ibonchauva alen aneovin ihetsoh kei diu ahi. Itobang chu chonset ham? Ahinlah mihem atamjo 100 lah a 99 ho hin eima hatna in chonsetna idou go jiuvin ahi. Tahsa hinkhoa chonphat vanga, thilpeh hat vanga, houin kai hat vanga, thilpha bol hat vangin vangam lutna ding ngaito a lut go atamin ahi. Ahinlah hiche chu alampi dih ahipoi. Alampi dihtah khat bou aumin, hiche chu Jesu a kon bou ahi. ichonset soptheng theina ding lampi aumsun chu ngaidamna vadung Jesu a kon hung longlha bou chu ahi. 1 John bung 1 chang 7na a chun, achapa Jesu thisan a chu chonsetna jouse a kona eisil ngim jiu ahi, tin akisunin ahi. Huhhinga iumna thei ding lampi aumsun chu thing cross chunga eiho dinga athisan hung longa ahinna hung toh Jesu Christa a kon bou ahi. Rom bung 6 chang 23na chu veleu hen. Ijeh ham itile chonset man thina ahi, Pathen thilmoh peh vang hi Pakai Christa Jesu vanga tonsot hinna ahi, tin akisunin ahi. Mi tampin niseh in hatah in na itongun, ahapta seh in pontho tah in na itongun, sum le pai holnan ikisaboi un, niseh a lomu ahiloule hapta seh a alha a lomu loi iumun ahi. Ahinlah, ihinkhouva hin veleu hen, mihemte hi leiset a jong thil lo a natong ihiu ahi. Min atoh dungjui cheh a tohman akisan ding ahi. Ihinkho a naman banga kinepna ineilou a, bel ding ineilou teng jongle kineosah in, nangailu jing Jesu koma hung le chun, aman nachonsetna jouse nasopthengpeh ding ahi. Angai jouse Pathen in nabonchauvin phatthei naboh jou tauhen.